26 Asharambari constituency ni bisingo khobjak Behlabari sumbar bazar bwskang loksobha chongbari no choya karinya lukurok ni thani kok pir tongo te tamoni bagai Tipra sarok podobu bara budmari nai Tipra sarok lukurok confuse unglai tongma jorao abono kahamke shirina bagai te Maharani kriti singde burmano keplai khlaina bagai kaisa program khlaikha aro manjaka khwai political district president borom ganang Rajesh Deburma te khwai political district working president borom ganang Prithvi Deburma te Asharambari subjunali chairman Tapos Deburma Madam Tinner or Tamni Bagai kaisa sabak khlaile mani kya saikna Hambai media person takukno paipla hamaya tharu te nai dong chini takukko lukuronga jotono na chobani chibai te khulumuya tharu tini oro Pasim Lakshmi Sora thaini jangan kai sumbar bazar o jago kaisa thainai loksobha nirbason ni bagoi kaisa Tipra Motha ni awaimungo chini Maharani kriti devi singno kuplai buto jitirina ni bagoi kaisa Chunguro tam hinani procha no hinmano obo jonogon ni thani chung budbi khaklaina mo khayo hinmano obo hai kaisa chung tinero program khayi tabuk sajara program paikha chung tabuk thalai sinai hini khawa chongoito bwskang sala madam bwskang joroti mo hai program to ekar de choli tongai baba asa khayo ani program to ekdin phano mistake ungla daily no obo dur nahi to sini othan soba gurwa soba bazar soba te chini minister level nibo minister obo te chini Maharani bo sopai nai chini Bidhan Sabha kendra bo chini orbo thaplai niya asa khlayu chung to daily no chung tabo program arrange no khai tongo joto pare hol sa selaburi chung te sakai nokhonai campaign rok sip tongjak nai obo hai wanchu bota madam nin chinum te harga ani sinimung tai TWF Central Committee Vice President ang Sakpang Binamala Deborma Sar bwskango tabuk to Tipra Motha BJP IPF ti o tinta party jodungkha bwsuk jorte bwskango bwsuk kabang budok waidi dinan hene kha o chongoi to balai hambai sini media person sono sungman bagai sung naijadi thanai Bidhan Sabha bo sung sini Asharambari bo sini 26 Asharambari bo sung prai sini 40,000 uto butongo kasagasi a jorno sung 18,000 sung but ungkha but 35,000 motong kha sini kasti le sung a jagano 18,000 uponi but bai sung girja sung sudu Tipra Motha sibisi ajora sung tabu ngakai ol loksobha hongkai chini wan sumung sung jaga sasung party se kaisa party se sung 18,000 but man hongkai tabu sung tinta party oro jemon ni sung Tipra Motha BJP tai IPF sung asa kai 35,000 eba 40,000 bisingo sung 30,000 ni upor le sung janna mana hele sung kha khayo aga sarta ka sungmung ka ke tabuk to Tipra Motha BJP IPF je tinta engine government choli tongmani ebar Tipra sarok tabuk jotono sika CPM bo khorok pano tabuk borok kri hai nongi tongmani jora o jora bo tamni bagai salbrum no choya kari mo hai soba khlainani na belai hamba bo sungma bagi bo sini wan sungma chung ka hetongo jemon di sung Tipra Motha chung rin diwo sin Tipra sa to riwin tongo ab bisingbo baksa boro tongo jemon CPM tongo kri himaya CPM sung thana tangai tamo CPM bolle tamo lal mane kesa borok sung wasane man tamo borok budbo kasangandu thibo kesa kenu wan sungman baksa borok ki bondo kesa kini salago aba hai borok sung aborok no bujong na bagai sung tini oba ke stit konar aba dur sung program khlayu te kaisa ngai sung sini wan sung ngai sung sini Asharambari wo sung sini east parliamentary wo sung jotoni kabang sung vote riwoi sung kabang vote manan ne sung sini Maharani kiti singna sung jotoni kabang vote baike sung kaplai khainai sung sini o constituency o jotoni bising kaplai khaina bagai se sung o campaign wo sung khlaimani ungo